Nos ta para awe meimei di e hefe di Cuerpo di Aduana, pero tambe wo e cara di Cuerpo di Aduana. Marilyn Wout ta e cara di Cuerpo di Aduana y awe nos ta conversa cu nan pasobra un rato pasa den presencia di Minister Angel Bermudez nan a lansa e website nobo, moderno di Cuerpo di Aduana cu tur informacion. Pero e brain tras di e website aki ta e cara nobo di Cuerpo di Aduana, señora Marilyn Wout. E ta conta nos un tiki con a bay cu e preparacion pa e pueblo sa ki nobo tin y y pakico. Bon dia Speed, danki. E pakico ta pasobra e website anterior E ta e no ta bon strukturá. Nos ta tin informashon sí, pero e usuario no por haña informashon debido na ora. Dus nan ta nan ta nan ta navegá, pero nan ta pèrdè tòg den e jungle di informashon. Awor aki nos tin un wèpsait nobo, e ta mas moderno, e informashon ta mas strukturá, e informashon ta up to date, pero nan por hañ'el mas mihó, e ta user friendly y bo por wak e tambe riba un bon, riba bo celular tambe, riba tablets, e ta koe un bon format. Ya, y bo ta haña tur kos riba dje, apart di informashonnan kiko bo esnan ta ofresé, lo ta bay tin otro tipo di informashonnan tambe. Sí, korekto. Aparte di e informashonnan di duana mes ku nos ta ofresé i e leinan i proseduranan ku nos tin, tambe nos ta bai nos ta bai ofresé notisianan, dus nieuwsnan di duana, dus bijvoorbeeld si nos hasi un catch òf si pa informá pueblo tambe, bijvoorbeeld ora ku nan biaha, kiko nan tin di tene kuenta kunele i tambe e samenwerkingnan ku nos tin. ku otro instansianan. Ok, danki Marilyn. Nos ta huntu ku señor Ricky Cruz, ku ta e hefe di Kuerpo di Aduana. Señor Cruz, konta nos kiko mas por spera di bosnan, pasobra esaki sigur ta un algo positivo, ta mira ku tin un sosten grandi di empleadonan di Kuerpo di Aduana tras di esaki. Sí, sigur no, e ta un manera mi a bisa anteriormente, e ta parti di e inovashon i komunikashon. Dus esei ta dos aspektonan ku nos a kuminsá kuné, pero tin hopi mas kos ta biniendo. Nos a kuminsá digitalisá di diferente forma òf di nos manera di traha, nos ta bai ku Asikuda, ta biniendo un di dos parti tambe di Asikuda pa nos por hasi e proseso mas fásil. Nos a bai pa e pago online, nos ta bezig ta evaluando pa hasi tur kos digital i nos ta bezig ta Mira kon nos ta hasi tur kos digital mas ligu ta posibel. E proseso ta dura un tiki, pero si e intenshon ta pa yega na un un duana modernisá ku ta traha efisiente i manera Marlin a bisa ora ku el a lansa e wèpsait òf den e wèpsait ku nos kernwaardenan ku ta pik, nos mester ta profeshonal, íntegro, nos mester ta klantgericht, nos mester ta traha pa e pueblo y nos mester ta traha pa e economia di Aruba. Danki. Esey ta djis un tiki informacion pasobra pa ocho or durante nos noticiero di Telenoticia lo bo haya mucho mas informacion ariba introduccion di un website moderno y cu hopi informacion di parti di Cuerpo di Aduana. Un bia mas cu camarografo Cornel Djaun. Ami ta Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.